Pawˇlawˇhpehꞈ Eˇliˇyaꞈ awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, Eˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leh neˇhaiˬ a shu uiˍ ve le? G'uiˬsha nyi ma zuhˆ puiˉ-a laˇ? Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ maˇ laˬ tuˬ G'uiˬsha te g'a-aw laˇ? Mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la ve htaꞈ nawˬ mawˬ jaw laˇ? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la taˉ ve awˬ lawn teˇ geh na k'ai shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ aˉ yaˇ leh kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ la leh, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te, a hk'e leˇ baˬ taˍ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e tiˉ te chehˇ ve jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ hehˉ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw laˬ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, ciˬ g'uiˬ leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ laˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai leh Hkeˍliˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca chehˇ taˍ-oꞈ. Iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon caˇ tuˬ yuˬ caˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Hkeˍliˆ iˉ kaˆ lawˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh, teˇ shawˉ le le aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ leh shaˍ teˇ hpaˍ yuˬ caˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw, Hkeˍliˆ iˉ kaˆ lawˬ htawˇ feˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ tu leh Zaˍtaˍlaˆ venˇ lo k'ai-o. Oˇ kaˬ lo nawˬ htaꞈ te caˍ te taw laˇ tuˬ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo gaˬ la htaˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ suhˆ g'awˆ toˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ ciˉ taw laˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ oˇ ve iˉ kaˆ ca nyiˉ tuˬ tawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ kaꞈ a ciˉ te veu laˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkehˇ hk'aw lo juˬ meu-e leh shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ huiˉ maˬ oˇ ve htaꞈ te caˇ tuˬ chi beuꞈ suhˆ ca g'awˆ la ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ te caˇ peuˬ taˉ k'o, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ g'a suh-e tuˬ yoˬ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ k'oꞈ-e leh caˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ ca gu leh, ngaˬ awˬ pon kaꞈ hkaoˍmonˇ teˇ diˬ ehˉ a ciˉ te veu laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ juˬ meu-e leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇma oˇ ve lehˬ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve hk'e na yuˬ leh te ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ maw chaweh yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a lawˬ-ehˉ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ oˇ ve naˬ jaˇ leh suh sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mehˇchawˇma oˇ ve Eˇliˇyaꞈ geh laˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha yehˇ ve chaw-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve le? Nawˬ choˬ kaˬ lo laˬ ve lehˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, ngaˬ ve yaˇ paˍ suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ zuhꞈ kuiˬ lo yuˬ k'ai leh, yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ chi hk'e te piˇ ve le? Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Eˇliˇyaꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, yaˇ paˍ oˇ ve shaˉ k'awꞈ g'awˬ la leh k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, yaˇ paˍ oˇ ve awˬ e geh k'awꞈ shiˍ laˬ leh k'oˆ ve, Nyi loˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ k'awꞈ teꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ e htaꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mehˇchawˇma Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi beuꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai-o. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ leh k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, meuꞈ ve kaˆ ve, caˇ maˇ bvuhˆ dawˬ maˇ bvuhˆ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi hk'e hpehꞈ la ve venˇbaˆ chi ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ leh Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha ngaˇ chi g'aˇ htaꞈ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ ca hpfuhˇ daꞈ la tuˬ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Aˍhaˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aˬ maw maw nyi ma heh leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-o. Baˍlaˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-o tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ lehˬ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ choˬ kaˬ lo awˇ ha ngaˇ chi g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ nuˇ paˍ lonˉ nyiˇ hkeh sheh veu laˇ-oˆ. Teˇ hkeh Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ piˇ leh tuˉ taˇ tcuh-o. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ taˇ tuˉ tcuh. Awˬ nu ve teˇ hkeh htaꞈ ngaˬ oˇ hk'e te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ k'o, tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve g'uiˬsha geh bon lawˬ tcuh-o. Ngaˬ htawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha geh oˇ hk'e bon lawˬ tuˬ yoˬ. Tuˉ taˇ kuiˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ oˇ hk'e te tuˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nuˇ oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ htaˇ hk'a gaˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha-oˬ, Baˍlaˆ g'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh hpoˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui leuˉ leh dawˇ hkiˉ jaˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hui te meuˬ te jaw ve hk'e, yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ shawˆ hk'aw leh awˬ suhˍ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ mvuhˇ shawˉ te leh mvuhˇ nyi suhˉ la htaˇ hk'a gaˬ, chaw g'uˇ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve htawˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la. Oˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ paˇ lo jiˆ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ cawˬ ve hk'e, haˉ pui shiˍ 12 shiˍ yuˬ tcuh leh, tuˉ taˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh, tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh tiˇ pehˍ leh teh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ awˇ pfuhˇ hk'o leh ngeuˍ pfuhˍ tcuh leh, tuˉ taˇ kuiˬ hk'a caw zuhˇ g'uiˬ hk'aˇ teˇ maˬ duˇ leh, iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'o keu tcuh ve yoˬ. Peuˬ leh, Eˇliˇyaꞈ bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ lehˬ nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e kanˉ te chehˇ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce la piˇ leh, tuˉ taˇ taˍ ve shaˍ, suh, haˉ pui, miˬguiˬ leh iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ toꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh, G'uiˬsha chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ haˆ k'oꞈ-e leh awˬ ca caˇ ca dawꞈ loˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve hk'e, moˍ fiˆ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ htawˇ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ shawˉ le le aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ leh shaˍ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tcuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yonˍ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 33 awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oꞈ. Chi hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ oˇ teˇ g'aˇ suh taˍ ve htaꞈ, Eˇliˇyaꞈ yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ geh bon lawˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ suh peuˬ ve mehˇchawˇma yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, suh tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw ceh cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ suh taˍ ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve pa taw, mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ suh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ bon lawˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ la tuˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ laˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Eˇliˇyaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce la leh tuˉ taˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ toꞈ baˬ tcuh ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ suh taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ve chaw ceuˬ hkawˇ lawˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ shiˍ leh na g'a ve awˬ hk'aw hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ dawˇ sha la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ suh ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ nyi ma luˬ leh g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve le. Nawˬ choˬ kaˬ laˬ ve lehˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, ngaˬ ve yaˇ paˍ suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yawˇ htaꞈ hkanˍ tcuh ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve pa taw, yawˇ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ g'a tcuh ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ leh mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw, shu fawˉ shu mehˍ shu nyiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍhaˆ jawˇmawˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ a shu te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ te ve chaw htaꞈ hk'e le maˇ ponˬ piˇ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tcuh kaˍ paˍ 250 g'aˇ htawˇ g'a suh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te lawˬ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ chehˇ. Nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve law k'o, awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ ngaˬ hui te taˍ ve hk'e G'uiˬsha yawˇ suhˉ jehˬ leh ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ 250 g'aˇ htaꞈ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve naˍ tehꞈ k'oˆ leh tanˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Eˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo tuˉ taˇ tuˬ ve aˬ miˍ iˉ kaˆ leh suhˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, Eˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ aˬ sho-eˬ htaˇ kaꞈ anˇ tuˬ te leh kanˉ te chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ anˇ tuˬ te leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ suh ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ suh taˍ ve htaꞈ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le suh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ to suh ve htaꞈ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Co ha htawˇ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te maˇ g'a tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw chaw yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na yuˬ ve chaw ceh tiˉ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, yonˍ ve hk'aw bon lawˬ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ te g'a leh, yawˇ bon k'awꞈ lawˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw, mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ suh peuˬ ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ htaˇ, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw bon lawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce la leh, tuˉ taˇ taˍ ve shaˍ, jeꞈ, haˉ pui leh iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ piˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ? Awˬ lawn chi awˬ hk'aw chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 8 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. A shu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a le? A shu teˇ g'aˇ maˇ g'a suh tuˬ te g'a le? Maˇ heˆ k'o, yawˇ suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ a shu teˇ g'aˇ yuˬ jiˇ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, laˬ tuˬ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, ciˬ g'uiˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve law k'o, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ Saˍtanˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ, chaw yaˇ htaꞈ naˬ tuˬ leh suh tuˬ ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Baˍlaˆ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha 50 g'aˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le? Yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˆ hk'aw leh suhˍ shu-ehˍ te leh, yawˇ hui ve Baˍlaˆ g'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, neˇhaiˬ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ leh te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ naˬ tcuh gaˇ ve, nawˬ htaꞈ suh tcuh gaˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ neˇhaiˬ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, neˇhaiˬ lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ te ve kanˉ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Baˍlaˆ shaˉ hoꞈ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha 50 g'aˇ htaꞈ heˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ chaw yaˇ hui laꞈ sheh te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ ta te leh oˉ k'oˍ pui tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ hui htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ heˍ piˇ ve pa taw, chaw yaˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve laꞈ sheh yuˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha awˬ ta te leh oˉ k'oˍ pui tcuh chehˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka nehˉ 44 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ maˇ g'a. Yawˇ heˍ ve tawˇ yaw ve teˇ yanˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e yaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, heˍ ve teˇ ceuˬ ve awˬ pa htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ heˍ laˇ chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ? Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi, tsuhˇ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ.